Khar te in mai in thok ko he khar pa te in mai in hom ke tho lai. Zoh hna okay. Kan meithal. Ramriak a thawh zing khurteva khurteva tan lai sa ko he. Pastor quarter an sak mi si ti mi kha te lak zong khi khi. Oh ka zon hi pastor quarter pawng an sak chi he Mamam Memorial an sak mi kuptir pa im hun a khan se. Pastor quarter naite ah an sak le an lim mi si ko hi. Pastor Thla Thawng Cung umnak inn te si ko hi. Mah ka zawn hmun ai chun mi pi khi Tumzung fing zawn kha si i aa ṭha ka khuai sianginn ca atu i hmun an chunh mi si cang. Hi zawn lam vialte zong aa ṭha ka khuai kalnak lam Pahum le Duhcung te lam an cawhmi sipin nih an cawhmi si cang. Hi mah hi pi nih a vai peh lai i ve ah hangbo hangbo in Laipawng lung ah mah khakha lam chuak ding hi atu si man king um le mah hi zawn chung vialte hi khua a van i tlai dih cang la hi. Atu mah ka zawn te kan kalnak hi atu ramriah kan kalnak hi ni hmung le a hawi le hna i tinga an van kan bawmh. Cu hnu ah a dang tete an van kan bawmh mi te i Seipiu ze le Lungtial nih motor lam kan pep mi thlualam lam ah a tla. Atu kan kalnak te hi nanmah lei kutke thawng in mah hi lam kan pemh khawh mi zong hi a si. Mah ka zawn hi kan i din ko hi hi lava Suidim pa leilam pial zawn te kha si ko hi. Mi kan hngak kan a dang zong hong thlu rih lo. Ke 30 renglo hrawng si dawh kan si ko hi. An van phan dih la le mi kan i rel la le 30 renglo hrawng kan si te la. Bualthar, Kuangva, Congron kha khan pakhat chingchang ah Congron ah kan riak te ko la hi hi. Zakhan no tu ning za. Thong song in video kan thlak dir in kip in thlaknak kha nan theih ko lai. Mi cheu cu kha hman thlak lio hna khan do a herh lo. Leicung chawleh chawhrawlnak caah lungai lawmi puai ṭha ṭha a tuahmi hna minung tampi an um la. Cu hna lak chung cun Bawipa nangmah zong nih na kan luatter ve caah hin atu chan theng te zong ah hin nangmah nih Bawipa na kan zohkhenh i hika hmunhma ah hin lunglawm tein kannih unau rual hi hika rawl i dumṭinak le Bawipa khuang sakṭinak le kannih kan duhherhnak vialte ramvaihnak le ramkalnak vialte tuah awk in kan i tim tikah caan ṭha na kan pek tikah hin Bawipa kan i lawm hringhran ko. A ummi vialte hna zong an tlun tikah nihin ni caan bantukin lawmhnak in Bawipa caan a hmangpi ṭhan khomi kan si khawh nakhnga ca ding zongah nang nih lam kan hruai hram ko. Kan sualnak le kan palhnak vialte kan ngaithiam. Kan Bawipa Jesuh. Meithal. Meithal kan put pawl si ko he. Tu hi. Cu. Ah, kan let net zan lei hrawng hrang cu tlang leng hrawng hrang kan vak nak ding si ko he. Buk. Lai lai zai let net ong tu thar mi. Ram ah ka rel lak ai din sual le. Van bei no. An thur te hang kha ram ah kai rel sual la kan lak ka kam a leu le tu he ro ke khot na. Ai khi ka dong a sen le a sa tuk le ka ham ti lo. Ko champa van chu pu thu he a. A sen mi cu na duh lo ma? Ha? Sen me la ti hang lo ta zong na kai ko ka chok hang he. Ko han lai ah. Na pi tu ko na te ko mo. Si si son thum pasarih kan si a. Si a khua mi tha um. Kan pak sual pak te ka tung bak ko la. Sai. Au la ba sai siam sai sai sok kan sian na ma. O kan chia. Ma he a buk ning phun te kan he ai kal a ko tim ko chuang tu na zong khati ka zibu pakhat kha ko ko chuang kha la ma a pek kha a her te kan na kan na. Hi pathum puanrual pahnih. Lai the a hnek tal kai hne deuh hnga. An dum te tampi ko. Khai lum hin ma te hol chu ko ni o. Ai te tam su ko. Hi te le ma. Sikhi chu. Atu hi rawl kan ser lio si. Si ṭanh lai ding cia sa te. Tabop me si ko hi tabop me. Tu he tu kho hen khan kan hot lai. A kuangpi kha lung a lak khan na kal kho la lo la. A lung van hril la ti va che hot kha sa ko. Ti bak khan kal la cu kho cun basum le kan kal than la la sa chun min dong ah ve kha nu bawipa sa ka nak chawthep kha ma kha kan ti kha Zuan pa ti hau cu ma ka kha kha ti khan si selo ve ho man tha di zong ah a si le na ngai ding ko dang le kan van ve la ti mi kha pakhat le pakhat vai hawikomhnak tein kan kal ti hna la. Cun hika bunghngak timi le tar timi le vei ti hi vei ah hi um ve la. Malaysia Malaysia Tuluk kong rumro kha pa hai nih a kan caihpi le kahpi ve lo thlang ha lo. Kha pakhat khat nih thla van Kan nga tikah zir kong nan rak ceih la lo ti ma. Kha kan na cham ning o. Kan lai thla kan cham ta na si. Zungzal a kan zohkhenh i kan dawt zungzal tu lianngan bik zo Pathian kan Pa. Bawipa nihin ni tiang nundamnak na kan pek i kan mipa fa unau rual vialte hna kan saduhthah bantukin Bawipa ramtang i hmunkhat i tlonlen ṭi le umkal ṭi zong hi kan saduhthah na tlamtlinter i hi caan ṭha na kan pek caah kan i lawm hringhran. Zan khuamui chung zongah Bawipa nang nih na kan umpi i Thazaang than le thinlung thar he Bawipa nihin na ceu dawh hna zong na kan phan ṭhanter. Nihin ni hna zong han Bawipa hika hmun le ramtang ah hin Bawipa hmun khat te tlonlen ti kan i tim ṭhan hna i cu si ahcun Bawipa nih hin chun nitlak kan ni kan um kan kalnak le kan tlon kan lennak kan ṭuan kan kawlnak vialte chungah Bawipa nang na Thiang Thlarau kan umpi hram ko sawh law Cuticun Bawipa tlukrilnak khawndennak tong hin lo tein Bawipa timbawm tein na kan zohkhenh i Cu lawng si loin Bawipa hlawhtlinnak zong Bawipa na kan pek ding hnga ding zong Bawipa kan in nawl ko. Bawipa hi kan caan hmannak hi meidang tawn bantuk mang i tlonlen ti suah men si loin Bawipa kan nih unau pa pharual hna nih Bawipa thinlung hmun khat tiah hmuh khawhnak le hmailei kan nuncannak zongah Bawipa kan i ṭhithruainak zongah Bawipa, cuticun rualremnak le ṭhanchonak te he kan umkal khawh nakhnga ti saduhthah a si caah nihin ni kan umkal ṭimi zong hi Bawipa philh hngin lo tein i dawtnak le pakhat le pakhat i hnakarternak le dawtnak hi tlamtling te kan hmuh khawh chin lengmang nakhnga i hi kan nih thlantlang kokek rual hna zong sifak santlai lo hna nih Bawipa nikhat hnu nikhat in hmailei ah Ṭhangcho chin lengmang deuh tein kar kan hlan khawhnak tiang zongah Bawipa kan hman khawhnak tiangin thlua kan chuah hram ko sawh. Kan caan vialte na sinah kan in ap ko. Kan saduhthah vialte tlamtling khawhnak hnga kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in zaangfah kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Sangai i ka zon khan. Tam lo ka tum hama. Hi ka zon te he. Herang. Khi ka lei khin. Se ti chan ti chan tu a koi hniang cu um ko seh. Ati la ene tiah an tha nuam nak ah ti la a ham ka va thok than ko nga cu. Tuka ka phur ah cun caan ka cuai viang la ti le tu phiat na tim ro. Prophet ka ta caan ti. Ka cuai ke ka hal lo. Kan i bawmh piak lai kan Chuti si ve ka keimah nih ka cuai colh ko hna kai. Ah, ka theih ko, ka theih. Tha zungzal ko. A phun a tam rua tu ve. Nazi pathum le pali chung suai mi cu ṭihnung pah dawh. Kan theih vial ko kan nih tuk vial ko theitu pa nih kan cawn tuk ko lang ka ti ka ta. Zala bek i a thi ko mi cu a tu pi tit pa sak na ti mi la ma lo ho sala. Ka mitthlam an cuang peng ko ah. Voi kha na nu kha itin men a hlen kha sianginn zei ka rawk na ti lim me kha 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 zei zei ka rawk na ti me Lok dam ka khoi ka ti lok dam sianginn lok dam ka cawk la fang ka cawi na ka kia ti lem ma tangka phara na kha Ma kha leu khat thaw khat phang nga si so a ka dam cio la ti sa ke a dam nak ka khan nak bak ka thei ti lo. Ke ni ka ko so ve ne la ti la a lok ri dam ka khoi la ka nu phang nga cio lim lim la. Liam ha ko tin la. Thaw khat phang nga rak si lio ka Ma de far dam che che ki. Ma ka ma. Ku tu ka rap che che ni che ni so ta thu ni. Kana to ni chu kana to na so. Le ma tu ka ro tin ne ba sen. A pum mi se ba le pum pi ba tu ki si. Ka de na ka cabuai cung an tla ti khi so. Cabuai cung an tla la. A chuih ning zong a hmaan. A ke a ke le hrimhrim na kawl ngan ti lo so. Biakam. Nan hlah. Tal baka keng ko lo kha. Kha lio biakam ka rak thei lo kha. Thei hlah mah baka biakam kha chok ri kha mi ma. Biakam cu a pension hnu a chuak mi si la. Tu hi England ram an ca cu. Amah ma. An ca cing ka zok le lam ca tu hi. Cu bak na hon ding si lo eh. Hon ding si lo. Nang cu biaknak lawng na ti le si cu. Nai election hna khan i cuh ve ding na si ko na. Mi theih na si le nang hi cu. Jadi pa le amah he thim hna sala. Ai ti ai ti ka zum deuh cang. Zum deuh tu lal mo cung tei liam cu aw. Chum hui hna ni khong lo chun lo ti hna ti. Si zong cu ma nangmah tu na zal ne lang le na lawi ngu ma. Lai za ko ti than lai. Lai za si. Sala lo. Na lung hna mi tuk nai ka sung sung lo ti awk zong thei lo thlat ti thawi tai tlai lengmang. Ka tu ni a lai ti na thei ti lo. Zabil nai ve ve ve. Min na phil dak foi te chu. Zambia na ril la tak chu. Ka van chaih kha la. Cutin chawlei kha ka van zoh le Ri ahcun vok inn cung ahcun var pum ṭhu ko. Chek khei chei. Zei zei bang bia si ka ti. A hmai lei man hmuh hnu lei in. A hnu lei in. A hnu lei si si ka. A hmai lei na bai thawn lo maw? A thani te zong ṭhu lo. Na va cawk bat na. Hei hei hei. Ka kio khong kai ki. A chek khei chei Ni ka va di pa ve hoi da. Kai kai zam kai zam ko le khat te le ka sam phiu ko le. Tau ka bai chet chu bo den tho ka bai kai. Ni hi ri si ti a. Thom la pin la ka thom la a lim thua lo ka. Ka ti la. A mai a mai le na ka ri ma. Ai a mai le ni mam chu a kai la chu tha pham chu. Na rak check hlat pa ko ti nak si mu hmai le le kal nak kong nong su. Ani lek lak ak theih sul la ti de lak amu. Kha te kam cun ka hei cheih than le a phun zai khon hin ti lo diam kal. La a ti mi hi. Ne chai hram maw? Ha? Ne chai hram maw? Oh chai hram. Ne chai hram mi si si thalo ha tia. A thahnem tuk rih te hi nungak zara in vei pawl nih cun an ka tung lo ka ti. Zeitin thla um le? A ta ṭawk ṭhat cio hmanh cu. A mak tuk rih. Aho na ti hme? Run cung nu. Aho e? Run cung nu. Lo ahcun na thlen ko te run cung pa. Run cung pa ma. Run cung pa ringkun ke zapin ke tluk la ma. Oh si e cu ca cu pei thlen ding si ka ti cu. Ah, ka tua. Ai thla tuk ka ti la. Mai hrem ti hang tla ta kan nong chuak viar ko cang he pin le chung ke zai na la. Mai hrem te lawng te. Biak par pa thlam pur mi te su khi. San kan kah piak ti lo le buk me kola he kan vak teu ko hna he. Fing le tlang style tuk he. Australia mei pawl an kal le Australia ama Asin a rak tam tuk le ma ha poi. Laimi kan thei thaw pakhat si ve ho. Thing nei hlah ter ha. Nei hlah ter cu an ngan na don ti phang ma la. Lo har ba ve se te mu. Nan rak lawh cio tawnmi An cok. A style tuk he he he. Saki cak saki cak. Na kan thaw deuh la he. Atu kon saki cak thlur than dawh kan si. Ka lio. Rel rial. Van ka va kal le vai va dir kha ka ruh. Cucun ka tlung hnga maw ka ti le lungsir ka rih ning ka lungsir kha an rak kai ka te sila a ti he lang lo nga lawng bak lang ko ka ka ruh. Cun ka kha nuam le ka va kal no le tum zung ah ka va kal le tum zung cu a partheinak cung ah khan tam tuk an rak kai cang. Le partheinak thang kha pra le ka tlaih hna. Varit ka ko he. Ala ka pakha. Keimah. Varit pakhat he kan tlung, varit pakhat a vala pahnih he kan tlung ko he. Lai in. Hai, varit kha va zeih ta. Zeih ri ma. Khoi. Keimah ka mi sei te ko zei cu maw? A thei cang. Thei cang. Kori na ta ko zei la. Hai. Ilak ko la ta. Phung le cuti na kan van kong kan van phung kan chim ti la lo. Kan biak mi 36 bak kan si. Kan cin tha te kan lak le hi zong hi vei ah kan meeting tuah tawnnak cawk pi khin tuni cu thlan tuni cun tiang kan riak le tuni zong kan min tete kha kan khum bak na la. Zeicahtiah nan i manh cio lo kan i manh cio lo. Vei ah Thlantlang unau tufa kokek kan i dawtnak ruangah nan i hlawh nan han thap cio le kan hun mi khi si. Cucaah cun mah hi kong hi cu lawmhnak lawmhnak kan hei ti seh lo zeiti hmanh zeiti lawmhnak zong khi nan chim bak la. Kan kan i hmunkhatnak ding cutin thu dir so ṭha deuh hnga. Cun cu hlan ah atu kan ramri a chung zong khan a khating kan ummi kha ṭha lo khating ummi kha ṭha lo khating um so timi kha chim nak caan bak si. A ram a ramri kha a pakhat. Le zahan ah capo biatak ka ti lengmang kha kan i biakar pa a lungre thei tuk cang le kan ka ti lo khan a sining si lo cun a si kho lo a ti le a sining si lo cun a si kho lo timi kha i tlun bi biak na si a sining si lo cun a si kho lo a timi kha khi sakah lo lungre theihnak kha si a sining si lo cun si kho lo timi kha nangmah pumpak bak zong khan a si na sining na si lo cun na si kho bak lo Thlantlang sining te na si lo cun na si kho bak lo. Ka sining ka si lo cun a si kho lo timi kha tu thlantlang na si lo cun si kho lo bak. Tahṭhimnak ah ram kan vai a dang cu um seh sau tuk ka ṭha lo le mu ram kan vai la ram vaih ding in na vaih lo cun si kho bak lo. Zu din i din lo rit lo tu co ah sawn co ram vai lo a si kho maw? A si kho nai sai lo. Na kap nai sai fawn lai lo. Cun ram vaih sining te cu chim hau ti lo kha ram vaih sining te khan cuka ret um cuka sakhi um meithal ven thong ready ten a tlolh lo ding te kan kan la a thli ten kan kal la thli ten kan thu la kan thutnak zongah thiang hiau ten kan i phiah la la thong kan thei hlah seh a sining te kha kha sining te lawng khan ram vaih zongah ram vaih hmanh ah a sining te a hau. Kan dihlak kan sining tein um hna sih. Khuahlun lio ahcun kan fat nau le he a thei tampi la. Khuahlun kanmah ngakchiat lio ahcun sa kan zawh. Le kan nu le kan pa nih zeidah an kan cah. Ka sa vo thum in phawt la le vo hnih na nganh la vo khat lawng na ei la. An kan ti bak. Ti hang ding hlah. Voi tampi ding hlah an kan ti. Kha ning tein kan rak zulh le. a chunthat pa ca zongah zei zei kan ti la thanuam si. Vok sung ka thah cu vial si la vok sung ah cu vial si la timi kha kan tat chiat te nai tuk ta ko. Atu cu kan si ti lo. Mah kha kan chimmi kha ka chim pei ti cu chim pei ti cu khatlang ka chim ka pei ti cu ti khi ka rak chim bal. Cu vial kan si. Cu cu khin atu ah kan chim cuahmah le let in lampi i rawl ṭhing ai thlemi buh tlangpi ai thlemi an hmuh ah khin thlantlang a si la lo. Kei chim kan tluang lo si la. Kan rak ti bak hna cu. Khua pa tampi nang khat ve pa le kei hna hi kokek bu upa ruam kan si ve caah bia tlawmpal te ban sim lo kha ka se ram ve lo. I bia kan chim tik belte hin hohmanh i ngaih cak ding si lo. Zeicahtiah cun pumpak i ca bia kan chimmi si lo le a huap pin bia kan chim tawnmi si caah hin ho bia kan chimmi paoh hi i ngaih cak nak um loin a ngaih zia thiam hna ti hmasa bik ah van chim ta ka duh. Cun nu bawipa zong hi Thantlang ah kum saupi um timi si kanmah Thantlang te kan komh kanmah kokek santlai lo na pawl sinah hin hong kan telpi lengmang le ti zong kha van sawm kan duhmi si. Hi nihin ni hi bantukin hika hmun hna kan i tonnak hi khawhnak kan ton lenṭi khawhnak hi ngaingai kan ti si ahcun kanmah kokek bu he pehtlai in si ko. Hi kokek timi hi tlawmte hmai i hmai hngalpi awk tlak ngai zong si. Cun khatle ka ruah tikah ningzahnak zong a chuak khomi si ve. Cucaah kan ti si ahcun kokek timi cu hi vawlei hi hmun hi ka ta a si, kan ta a si, a neitu a si timi mu vawlei le miphun le hmun umtuning vialte a neitu kan si caah mah kokek timi si caah hmai hngalpi awk ngai si. Cun kokek kongka hi tlawmpal te van chim ta ka duh rihmi cu America na khin Red Indian timi pawl khi an um. Khi Red Indian timi pawl khi kokek American ka ṭhan nga ti. Kha bantuk khan Australia khi tluk ram ṭhangchomi kokek miphun pawl khi cu tluk cun an um i cucaah cun mipem sathlai timi pawl kenkip i a hongmi mipem pawl atu Australia pi kan timi hna nih khan zeitluk in dah an kokek minung pawl cu an hmuh hna la ti khin an mitthlam an suai ko. Cun Malaysia kalmi pawl tu nan nan ve nan theih len ko la ke can miphun min zong ka thei lo kokek nan an um ve te nan kan chim le. Asali asali. Lia ba tuan tikah sang ten timi khi hmun sang kual an timi khi nan theih ko la dah ka ti. Khi Peter an ti mu Peter hmun sang kual a si. Mah khi kan tupa sang kual khi Australia lam i refugee paohpaoh khi a puritu hna si. Amah nih khin a don hna, a lak hna, rian a pek hna, a phawt hna, mah kha rian tlaitu an hruaitu si. Le ni khi cu Mirang pawl he khi ka Australia upa pawl he khi kai pehtlai pengmi an si. Le mah cu ka fapa Sangte nih cun a ka ti timi cu ka pa ve nih dahawh kan bawipa nih dahawh voikhat ah a ka zoh ka zoh le Peter kan zoh lengmang hna tikah hin nanmah miphun pawl he kan zoh lengmang kan ngiat lengmang hna le ve kanmah Australia i kokek aborigine timi miphun pawl bak nan si ko hi a ka ti ti. Hei ruat hmanh u. Atu ah aborigine pawl tini kan chimh cang hna kha aw hmuh bak in an rak ti hna cu hei ruat hmanh u. Kha si ca khan ramdang mi a phanmi kan fanau le pawl mu Kawlrun si zongah Kawlpung si zongah kha bantuk khan nan si la kan ti duhnak hna si lo. Asinain kha bantuk hmuhnak hmuh bantuk hna khan nan khua nan ram ummi miphun pawl an in hmu sual hna lam an kan hmu sual lam ti kha nan na ruah hau ve. Zeicahtiah Australia phanmi pawl zong cun mah kaiza ve timi lawngte cu an phan cu. Khakha dawh anmah miphun nih cun kha tluk khin an hmuh hna cu. Cuacun nanmah lila zong nih hin kokek hmuh hna in kan hmu sual ve maw ti kha nan ruah hau. Cun nan pawng nan kam lila hna zong kha kha bantuk hmuh lo dingnak kha a si khawh chungin biaknak lei si zong a vawlei lei si zongah a chimhhrin na cawnpiak ve zong kha nan va thiam nakhnga ding kha mah kha te kha biacah kan duhmi hna si. Cun kan tlaih pek kan tlaih lo pek kan din pek kan din lo pek kan fel pek kan fel lo pek ah kan sining vialte kha nan kan hmuhmi si. Cucaah cun kan din lonak kan fel lonak vialte tu kha a chimphuantu si lei loin a thuhnawhtu kha kan zum piak ko lo. Sihmanhsehlaw thinlung in fimthiamnak lei in chawva lei in kan nunning in kan ṭhancho khawhnak ding hna tuah kha cun a zeikhom cu nanmah pahnih kulhtai hnu hrim zong nih zawnruahnak thinlung tein hong kan nun piak u law cun nanmah he ai pehtlai khomi hmun kip ka kap ka kip i ram kip i ummi nan hawi nan kom kan tu kan pha vialte sin zong ah khan kanmah Thantlang ko kette cungah dawtnak thinlung zawnruahnak thinlung an neih khawhnak hnga ding ca zong khan nan si khawh chung bang kan zuam piak hram ko timi te kha van. nawl le ban cah kan duh hna si ti ti kan si. Pu Tin Nawl a si, Pu Tei Kim si, Pu Tei Cham si kan tlunpi tikah hin lunglawmh awk ngaingai mi a si. Zeicahtiah cun cun ngakchia mino a kan kilvengtu, a kan hruaitu, ngakchia mino lungthin a thei pah mi lo nih cun a kan hruai duh lo. A tel zong in a tel duh lo. Hi vialte khua caan a um kal ning hi an tuak an tuak le ah hei ka dam lio te si. An lung ding ko seh timi kha ka hrawmh hna. Hi vial minung nih hin nihin ni tuyan thaizing ti bantuk ah hin thaithawh zan ria hrawh hrawn sawm zong nan duh tuk ko hna la a caan an ngei ti ve lo. Asinain mah hi tluk in kannih Kala ta thu cha ulin he te khubil thang rak cham hau ko la. Ni dan pun khat khat in suai hau cang lo. Ka za ko ne hna se. Ni buk tau chia. Ka kan dih bak. Ka pu he kan paning cu hika zawn kha khan ti um le a kan lo. Ka pu ing da la kha tet. Kul kul ka pe la khum tuai. Ramriah kan tun pah. Bawnpan ah a si mi hihi. Kha alte si khi alte. Alte le kan pu Van Hu pa kan pa kan ṭang Van Hu pa si. An hui hongmi hi Sauk Mang nau a si. Mi hi Chan Ṭha pa Chan Ṭha pa Kawi Buan Buan Cung kha si. Ka zawn i a rak rami khi kan tarpa Kawi Fam pa si. Sia Tei Cham nih van zulh. Hihi Kharbil pa si kan secretary si. Pu Hoi Hmung. Nu Bawi pa. Pu Khua Hup. Pu Van Hu. Kawi Lal. Oka Ṭha pa si. Pu Tin Tlung. Hiti te hin bawm pan ni kan hun tlun cuahmah lio si. Hi kawi hniang hniang bik kha si. Tui a rak rami hi kawi awi, Hram awi kha si. Hihi Khup Hnin pa, Pu Hram Al si. Hihi Pa Hei, Pu No Hei kha si. Hi Pu Tei Tling, Pu Khen Tling, Pu Len Hmung, Pu Van Chum, Pu Tum Cung, Pu Tluang Lian, Pu Hram Khar hna an si. Khika zawn i rak rami pawl hi kan van riahpimi hna pawl cu an si ko hi nan van hmuh ko hna la le. Si cio si tlungmi ka si ko cang hi. Pa le rua. A theipi nih a theimi nih van hmuh awkah hihi Bawnpan ni Sia Teichampa nih a rak cin tami rua kha a si. A va kuang hrawn i ramriak cheukhat hna an si ko hih. Nan van philh dek maw? Lava kuang hrawn te kha si. Hihi Bawnpanva he van i fonhnak zawn te kha si ko hih.